Sole che brilla, Sardegna che chiama, partiamo in famiglia o con chi ci ama, tra spiagge segrete e tuffi nel blu, con i Family Explorers l'estate sei tu. Non è un labubu, è uno schifo. Mentre esce la bubu. L'ho saputo quando... Miriam.